Este video que vas a ver a continuación te va a ayudar a multiplicar la percepción positiva que otras personas tienen de ti al instante. Porque las personas nos tratan no en base a lo que somos realmente, sino en base a lo que perciben de ti. Y muchas veces no nos damos cuenta de lo mal que nos estamos mostrando ante el mundo. Así que esto va a cambiar todo para ti. Hola, hola, ¿qué tal? Mi nombre es Egdan Arévalo, creador de Bienestar Día 2 de este canal. Bienvenidos. Antes de comenzar con el tema, quiero decirle a todos que al final de este video voy a estar obsequiando algunos cursos online de cualquier nicho, no es nada más de la parte de seducción, ¿ok? De lo que ustedes realmente quieran. Al final de este video le tengo esa sorpresa. Así que quédate y participa en nuestra dinámica. En este entrenamiento vamos a analizar todo eso que queremos proyectar hacia el mundo con nuestro lenguaje no verbal. ¿Okay? O sea, que lo que queremos proyectar en una comunicación no tenga que ver nada con nuestras palabras. Mira, se ha demostrado entre un 60 y un 80% en una interacción tiene que ver más que todo con nuestro lenguaje corporal, ¿ok? O sea, que las palabras que tú dices en esa comunicación son pobres, o sea, no cuentan tanto. Son importantes, obviamente, y gracias a Dios porque nos podemos comunicar más fácilmente con nuestras palabras, pero lo que importa realmente es el lenguaje corporal, ¿ok? Obviamente hay lenguaje corporal que proyectan cosas negativas y cosas positivas, pero nosotros vamos a hablar de lo positivo. Atracción sin palabras. ¿Cómo atraer a esa persona a ti sin hablar mucho? Primero tenemos que saber que en esta sociedad que vivimos intercambiando valores económicamente, emocionalmente. La única razón que tú quieres tener a una chica, a una pareja, a un chico, si eres una dama, es porque quieres tener un intercambio de emociones. Intercambias valor emocional y ella te da a ti valor emocional. Vivimos en una sociedad que vamos a ser valorados en cuanto tú tengas mucho para ofrecer. Lo importante aquí es que tú puedes tener mucho para ofrecer, pero si no lo proyectas, si no lo demuestras ante el mundo, nadie se va a enterar. Nadie va a percibir eso de ti. Entonces, a veces nos quejamos, Dios, ¿por qué me pasan tantas cosas? ¿Por qué no tengo lo que me merezco? Si yo soy una persona buena, de buen corazón, soy bien. Pero las demás personas no lo saben. Tú no lo estás proyectando hacia el mundo. A lo mejor porque anteriormente en tus interacciones las cosas te salieron mal, ves que otras personas ligan mejor que tú y eso te cohíbe, te hace ser un poco tímido y te cierras a nuevas interacciones, a conocer otras personas. Pero antes de actuar y conocer a otras personas, toma en cuenta todos estos tips que te voy a dar, ¿ok? A veces no te pasa que tú conoces a una chica o un chico y ya tú percibes qué tipo de persona es. Ya de una vez sabes, esta persona es buena gente, esta persona se ve que es bien. Porque eso fue lo que percibiste. Ahora tú estás proyectando eso a las demás personas. O sea, ¿cómo te estás vendiendo? Hey, Egdan. ¿Qué pasó? Saludos. Pensaba que no estabas aquí, muchacho. Tengo rato escuchándote. Egdan. Ay, ¿tú también, Beatriz? Ni sabía. Te estoy escuchando y creo que las palabras son más importantes que cualquier otra cosa. Ya me vas a contradecir. Estos dos
sospechoso. Llegaron juntos y de paso contradecimos. Te voy a demostrar, Jorge, por qué las palabras no cuentan tanto más que el lenguaje corporal. Mira, me voy a comunicar con nuestra comunidad. Bueno, quiero hablar con ustedes, compartirle este contenido de donde voy a hablar cómo atraer a las personas, a una chica, sin hablar mucho. Percepción, pues, percibir a las demás personas por sus valores. ¿Estás viendo? Te puedo asegurar que la retención de este video se fue a pico, porque muchas personas se salieron del video. Pedazo de loco. ¿Están viendo por qué digo que el lenguaje no verbal es más importante que el verbal? Por eso que en este entrenamiento me voy a enfocar en todos esos aspectos que tienen que ver con el lenguaje corporal. Probablemente te vas a dar cuenta de muchas cosas, de todos esos errores que has cometido durante todo el proceso de tu vida, al momento que te has comunicado, expresado, interactuado con personas. Pero aquí vamos a ver conceptos para corregir todos esos errores que no te ha dejado avanzar, ¿ok? Vas a mostrarte ante el mundo con un lenguaje corporal que proyecte seguridad, confianza, que vas a ser una persona que tiene que ver con muchos de tu entorno social. Todas esas personas van a querer estar contigo, el amigo, la chica, un socio, porque estás proyectando algo muy importante que es la percepción de valor. Pero para conseguir todo eso tenemos que mejorar y convertirnos siempre en personas con lenguajes corporales sanos, ¿ok? Un lenguaje corporal sano habla muy bien de ti porque eres una persona que proyecta confianza, seguridad, que consigue todo lo que quiere, y eso las personas que están en tu entorno lo perciben. En cambio, un lenguaje negativo, un lenguaje corporal negativo también va a hablar mal de ti, en este caso, porque vas a proyectar inseguridad. Y subconscientemente, las personas que están a tu lado, subconscientemente, ellos perciben eso. Y lo primero que tenemos que hacer es no echarle la culpa a las demás personas de cómo nos tratan. Te recuerdo que las personas te tratan o te juzgan, depende del comportamiento tuyo, depende de lo que tú estés proyectando hacia el mundo. Como dije anteriormente, cómo te estás vendiendo. Entonces, lo que hacemos es quejarnos y ahí nos quedamos trancados. Porque la vida es así, porque la vida es así, porque la vida es así. Pero no avanzamos porque nosotros no proyectamos valor. Percepción de valor. Esa persona está percibiendo de ti cosas que tú estás mostrando hacia el mundo que para ellos es negativo. Te recuerdo, ellos no saben qué hay aquí dentro de esa cabecita. A lo mejor eres una persona genia, una persona que sabe mucho de la vida, pero no lo proyectas por circunstancias de la vida. O a lo mejor te estarás preguntando o diciendo, no, lo que pasa con las personas que yo me la paso, o los que están en mi entorno, uno es médico, el otro es ingeniero, el otro es licenciado, y bueno, yo no tengo ninguna profesión. Te recuerdo que hoy en día, con esta era, que es la era digital, las personas no ganan tanto por las profesiones que tienen, sino por habilidades. Entonces, todo ese genio que tienes tú acá para darle al mundo, dalo, compártelo. Y lo bueno que les prometí, algo que al final de este video, unos cursos online, que allí hay de todo donde tú puedes aplicar alguna habilidad en lo que se trata en la era digital. Ey, ¿Qué? ¿Ahora qué? ¿En qué me vas a contradecir ahora? En nada, y mi comentario de ahora solo era para hacerte botar piedra. Basura, eres una completa vergüenza. No te mereces el respeto. Tocaste un tema Bien, que me bien. hiciste recordar algo. Me cedes el espacio Ahora, pues, 15 segundos te cedo el solamente espacio. para compartirlo.
Me hiciste recordar esos tiempos en los que socializar era todo un desafío para mí. En aquel entonces, créeme, tenía más bien 2 amigos y una novia que, bueno, digamos que no era exactamente la que yo hubiera elegido por elección propia. A veces, la vida nos pone en situaciones que no son del todo lo que esperamos, ¿verdad? Suele pasar, Jorge, todos hemos pasado por eso y la pregunta es, ¿cuánto valor estabas tú proyectando hacia el mundo? Te recuerdo, como lo dije, las personas nos juzgan solamente por nuestro comportamiento y no por lo que somos realmente. Entonces, ¿cuánto valor estás dispuesto tú a proyectar? Si tengo muchos, no es cuestionable tus valores, pero no los muestras hacia el mundo. Entonces, en este entrenamiento, lo que vamos a hacer es cómo sacar a relucir todo eso a través de nuestro lenguaje corporal. ¿Ok? Obviamente, este entrenamiento es largo y me enfoqué hoy con el primer tema, que es percepción de valor, para que luego entrar en detalles en todos esos tips y técnicas para mejorar nuestras interacciones. Pero les prometí algo, al final del video había dicho que voy a obsequiar unos cursos online. Por acá abajo de este video le voy a dejar un link de un grupo de WhatsApp donde vas a ingresar y allí vamos a hacer una dinámica para darte de obsequio el curso que tú quieras, ¿ok? Por acá también voy a dejar el link de la segunda parte de este video, porque bueno, va a tener varias partes de este video porque este tema es amplio y quiero simplificarlo en varios videos. O de todos modos, ten pendiente por acá con una tarjetita que deje acá en el video de la continuación pues del mismo. Entonces es mejor que te suscribas, le dejas la campanita y te llegará la notificación cuando suba nuevo contenido. Chao, te deseo éxito, muchas bendiciones y muchas felicidades.